ажәабжьқәа. Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс аспектакль комедиатә қәыргыламҭоуп, аха иахьатәи ҳаамҭа иашьашәалоит, ахәаԥшҩы иҭахрақәа ирықәшәоит, дархәыцуеит. Араҟа аԥшәма ԥҳәыс бзиа Живка Попович иаалырҟьаны ауаажәлар рҿы аҳаракыра зауз ԥҳәысны дҟалеит. Уаанӡа лхаҵа ибжьаратәу амаҵзура аҭыԥ аанызкылоз иакәын, аха Живка лыԥшәма игәиҽанӡамкәа аминистр ипортфель идыргалеит. Абраҟа аԥҳәыс лыхлахаҵ зыргьежьуа рацәахеит, избанзар, лара даҽа ԥсҭазаарак дашьцылахьан. Ус сымаӡам аха, ус баша сыҳәҳәон, шәымч еиҳабыра! Ах, уара, ах, уара, ауара, уеиҟәымшәан, умԥсын уажәшьҭа, ус иумои, уара, демонстрациа? Фы, бара сылацәара фома, зегь аиԥш иаҿуп уажәгьы, избан акәзар, усҩык дыршәит, хҩык рхәит, фан! Ҳара ишьҭаҳхыз атема, лхаҵкы аминистр иԥҳәыс захьӡу, аԥсҭазаараҿы, ауаҩы, иаҳҳәап, ҭышәынтәаланы иуа иҳәа шыҟоу еиԥш, иаалырҟьаны аҽыԥсахрақәа анаалогьы, абри аҽыԥсахра иҟало иахырҟьаны иара иҩнуҵҟагьы иҭаацәараҿгьы аҽаԥсахоит, икәша-мыкәша иҟоугьы аҽаԥсахоит. Убасҵәҟьа иҟоуп убри аҭагылазаашьагьы. Аминистр иԥҳәыс илҭаххоит, егьырҭ аминистрцәа рыҳәсақәа шыҟаз еиԥш, ахымҩаԥгара, аҽеилаҳәара, ауаа рҿы рнеишьа, нас лыкәша-мыкәша ауа-ҭынха иҟоу рызегьы, ҳара ҳҟынгьы усгьы иҟазар акәхап, аӡәы дымҵақьақьуеит, аӡәы ахаха днеиуеит, аӡәы ҽакала днеиуеит, аӡәы иусқәа иӡбоит ҳәа далагоит аминистр иԥҳәыс лыла. Абас еиԥш, иҟоуп ҽнакала иааҳәыз аҭагылазаашьа. Живка илзаатыз аԥсҭазаара илызцәырнагеит ашьыцра, аҽырдура, лҟазшьа уамашәа аҽаԥсахит, аҽаԥсахит леилаҳәашьа. Иаалырҟьаны иҟалаз аҽеиҭакрақәа ауп ацәгьаршара зхылҿиаазгьы. Амал анрымамыз, иаҳа нас еинааланы еицынхон лымаҳә, лыԥҳа, лыԥшәма, лыҷкәын, еинааланы еицынхон. Амал ауп иԥхасҭазтәыз, аиаша шәасҳәап. Аӡы иаанагаз аԥша иагоит, убри лзеилымкааӡеит, убри лыхьт лара аҵыхәтәан. Шәара ишәцәыуадаҩызма абри ароль анагӡара? Ҟазшьала, нас, лареи сареи сперсонаж слеиԥшӡам гәаҭала. Аминистр имаҳә ироль наигӡоит Вадим Абыхәба. Иара иажәақәа рыла, ари аперсонаж имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы дрылахәуп. Уимоу, иара ишиҭаху имҩақәиҵарц далагоит. Инасыгӡо афырхаҵа ихаҿсахьа Чеда ихьӡуп. Чеда, нас абри аҩнаҭаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, нас, иара амаҳә дмаҳәны даарԥшуп аспектакль аҿы. Нас амаҳә ироль назыгӡо сара соуп. Ицәгьоуп ҳәа аҭахума, еиуеиԥшым ган рацәала ари ахырхарҭа аҿы ухы аурԥшыроуп. Уа ақьачақьҩы, аиҩсҭаара, ахәаԥшҩы иҟынӡа анагара, иааурԥшуа ахаҿсахьа ироль еилыркаартә еиԥш аҟаҵара, хымԥада ицәгьоуп. Убри аҟынтә аусура ҳаҿуп, алыҵшәа, хымԥада, иҟалоит, ахәаԥшцәа ахәшьара анарҭалак. Абраҟа иазгәаҭатәуп аспектакль аҟны ишыхәмаруа ауниверситет аҟазара аҟәша астудентцәагьы. Дара ари аспектакль ала ирыхьчоит акурстә усумҭа. Ари аспектакль курс усумҭас иҳамоуп. Раԥхьаӡагьы усҟан ҳҽалаҳархәон еиуеиԥшым аспектакльқәа рҿы, ароль маҷ-маҷқәа ҳарҭон, ароль хәыҷқәа. Уажәы еиҳагьы идуқәоу роль ҳарҭеит, ҳаргьы ҳҽаԥышәаны ҳаҿуп аусура. Иҳавагылоуп ҳара ҳрежиссиорцәа, насгьы ҳактиорцәа еиҳабацәа, рызегь иҳавагылоит, агхақәа ҳамоу иаҳдыриашоит, иҳацхраауеит. Бара иарбан рольу ари аспектакль аҟны инабыгӡо, насгьы ибцәыцәгьазма? Сара ари аспектакль аҿы инасыгӡоит хәыҷык иҭышәынтәалахьоу аԥҳәыс лроль. Аспектакль арежиссиор ақәыргылаҩс дамоуп Есма Џьниаԥҳа. Ҳара ҳатруппа актиорцәа дус ирылшо, рымплуа зеиԥшроу даараӡа ибзианы илдыруан. Абри ароль ашараҿгьы лара 90% лхала илшеит. Даараӡа ибзианы илықәҿиеит, доусы рҭыԥқәа рҿы ибзианы иҭатәахьеит. Ишыжәбо еиԥш, хәымш ҟароуп иаҳзынхаз, ҳдекорациақәагьы, ҳамаҭәақәагьы ушьҭа ахыркәшара аҟынӡагьы ҳнеины ҳаҟоуп. Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс аԥхьарбара ҟалоит хәажәкыра 30, 31 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.